Hima Khad Lyngdoh Confederation Sports and Culture Club Pynlong iaka tamasa kabajutip kum Shad Sajer. Ya ketika tamasa la Pynlong minta kasing kasantarik uyayong hajar poar hamadan football lum nong rim kabadon habernihat kabadang hab hanong po sordarship ileka Riboy District. Hakani kasingi lawan bansa Lyngdoh MLA ka umsning constituency uba Jason S. Maulong kum ukong san haka jingdon ringkat MLA ka jirang constituency uba sos tenes sotun kum musim buat kong san. Kajing temu jo ketika tamasa kalong kum shibenta ban pai dien bat ban kin mau biang yala kajong kariti dustur kabalaya lam de kilong shua man shua. UMDC kajirang constituency uba Victorani usordar ka nong po ileka sordarship usordar wan prang siem lembat ki khun ki hajar jong ka Hima Khad Lyngdoh. Lapin pu pen pieng hakanika Shad Sajer da ki jinge shimbenta jong ki riu temmen bat ki kun samla ha ki jing Shad ten rai ba pher. Ipendul mesin dalam sambung mengaji maka Maryam kadang Maryam maka dulu Islam ada dalam ege kemustulan bah hak ini mesti kita lalu mana jadi mesti punya yang mustahil kebenaran di dalam benar kemudian kemudian dia Maryam itu kemustulan benar di dalam ini dan ayo play mau dia tadi Hima Lyngdoh Confederation on Arts and Culture kaba yang nanti dipakai kontrak. Balai ijina, mo publiki kor bermiswa, ngamek kerja semua dipakai. Ilang mulu berwandor, mana jadi sesuatu apa training orang yang kali tamasa, ini lagi. Nalu senamiu Pynlong, yang mana asal nalu arjar kami. Masuk tu, kata begini, nalu kor bermiswa, tidak lang bermiswa. Ay bagor hati, pernahnya kopi lekam pelak kanina Shad wah sekarang lo, jadi dia Shad sekarang lo. Jadi yang kita dia lung yang kau apa, kau apa. Dengan net bang, ni sum kita kita nikmat ni tip saya. Bahkan ni kita ni boy, kerana spar ha, aku kata, aku ni jadi. Benda yang kita ni spar.